Khotso ho seng hona ya o dumedisang tsatsing lena ke thuso wa ha Motaung. Bophelo bo ha ke tsamaye ke le mong o seng hona ke tsamaya le Moramotale. Khotso ngwaneso ka tsatsi lena le leholo letsatsi la botjhaba. Modimo ha be le wena. Wena ya hlokahalletsweng Phephi ho tla loka, ya bolaetsweng ngwana ka sehloho. Ngwana eo no hopola hore ka tsatsi le leng e tla ba yena ya o patang, empa jwalo ka motswadi ke wena ya patang ngwana hae. Ke ile ka tsoha, moya wa ka wa taboha bohloko ha ke utlwa ka ho hlokahala ha ausi eo la nyametse ka mane ka Heilbron, empa toposa e sa fumanwa Lesotho. Ho lelapa lena ke re Phephi, ke a tseba ho bohloko. Phephi wena mme, le wena ntate ya bolaetsweng ngwana wa hao wa ngwanana. Letsola motho le ka o makatsa, le ka aka ngwanao la mo atametsa. Letsola motho la mmeha molomong, letsola motho le ka mo phopholetsa, empa qetellong le mmolai ka sehloho. Ha hona motho ya hopolang hore ngwana hae o tla shwela matsong a molekane wa hae, empa mona ke lefatsheng ho ya etsahala. Bophelo yes. Are ke re tshware hanyane ngwana mme ke ye mabenkeleng ho Lesedi FM ka tsatsi lena le leholo. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Momamedi ka jeno ke tlo bua ka phoofolo eo e tsebang haholo, ke tlo bua ka tau. Ka jeno moruti maine ke tlo bua ka tau. Ka letsatsi lena le leholo letsatsi la botjhaba. Ngwana mme ke bua le wena ya na le depression. Ke bua le wena ya na le kgatello e tshosang ya maikutlo. Ke bua le wena o seng hona eo kelello ya hae seng e batla ho lahleha. Ke bua le wena eo ka jeno seng moya wa hae o so bile o hana lo mamela mang kapa manga. Ke bua le wena ho seng hona, wena ya seng a hloile mmae hobane o bolellwa hore mmao wa loya. Ke bua le wena ya seng a hloile nkgonaye hobane o bolellwa hore nkgonao o a loya. Ke bua le wena ngwaneso, ke bua le wena ausi eo ka matsatsi a mang o fumane ditaba tse seng monate bophelong ba lelapa la hao. Ke bua le wena ntate eo fumana nako nngwe ditaba tse seng monate bophelong ba lelapa la hao.
Hona le ntho e kileng ka e bala ka tau. Jolo ka e bile e le letsatsi lena la botjhaba kajeno. He ke mo taung, ke tau. Le Mofokeng o tla bua ka Bafokeng. Le Mosia o tla bua ka Basia. Le Mokwena o tla bua ka Bakwena. Khotso. Hona le ntho Ntate Motale ya ba buang ka yona ha ba bua ka tau. Ba re tau e dula e lapile. Ba re dula e lapile. E dula e lapile. Le wena mommamedi ke kopa re bophelong ba hao dule o lapile. Hobane ha o lapile o a lwana hore o kgone ho fumana dijo. Ha o lapile wa itwanela hore o kgone ho phela. Tau e dula morung. Tau ya utlwisisa hore lefatshe lena leo re phelang ka hare ho lona ke moru. Ntate Maine, ha o le ka hara moru ho na le ntho tse ngata tse phelang moo. Ha o le ka hara moru, ha o le ka hara moru, ha o le ka hara moru, o lokela ho tseba ho lwana. Hobane ho na le diphoofolo tse o lwantshang. Ke ka o Tau e tsebang ho lwana. Hobane ka hara moru ho na le phoofolo tse sa e batleng, tse e lwantshang. Mamela ba reng Tau e reng ha e kena ka hara moru. E re ha o le ka hara moru, o tsama mefibiliting. O lokela hore o hlole. O lokela hore o hlole. Ha o sa hlole o ipate. Ai. Ha o sa hlole o ipate. Ha o sa hlole o hloleha o hlola ntwa. Ntate o tlameha hore o ipate. Ha o sa ipate o tlo moyafala. O le ka hare o lefatshe lena o tsamaya ka hara moru. Ho na le motho ya o hloileng, ya sa o batleng o dula mokhukhung. A ha o batle o bane kgona ho rekela bana ba hao grocery. A ha o batle o bane kgona ho tla ka mokotla wa tswekere. A ha o batle o bane kgona ho reka phofo rekele bana ba. O hloile, o phela hona le yena mokhukhung moo. A ha o batle. Lefatshe le jwalo, lefatshe ke moru. Me ha o le ka hara moru, Tau e re ho wena o lokela ho hlola, o tsebe ho itwanela ka hara moru. O re mpa ha o hloleha o tla ipata. Ha o qeta ho ipata fela o tlo moyafala. Ho tlo fela ka wena. Tau e tjho jwalo. Jwale phoofolo ena e bitswang Tau e re ko o jwetse ka tjeno. Ha o ka bala ditaba tsa yona, e re o tlo o tsebe le wena jwalo ka motho o phela ka hara moru. Mme ka hara moru ona o phelang ona ho na le diphepheng, ho na le dinoa, ho na le dinoa, ho na le diphepheng, ho na le meleko e mengata ka hara moru ona. Empa Tau e re ha e bua e re nna hona ka hara moru ona ke ithutile ho itwanela ho tloha bonyaneng ba ka. E re Tau, nna ka hara moru ona nkeke ka ipata. Nna ka hara moru ona nkeke ka moyafala. Le wena ke kopa hore ho be jwalo ho wena. Hara mathata o leng ka hare ho ona, hona lapeng la hao o so lwana le mme,
o lwana le ntate. Ke a o kopa ngwaneso, ke a o kopa ngwana mme, o ske wa dumela ho moyafala, o ske wa dumela lore o batla ho nka bophelo ba hao, o ske wa dumela ngwaneso hore o ipate o ikwalle ka kamereng ho na le mo o ka fumanang thuso teng. Bothata ke bona wena momamedi bophelong ba motho. Tau ere ha o bala taba tsa yona ba re tau ere ha ile ka hara bothata e a ema e a sheba, ha hlaselwa ke diphiri e hlaselwa ke phoofolo tse ding e a ema e a sheba, ha e qeta o sheba e nka qeto. Mamela momamedi ke kopa o mamele taba tsena, moruti maine ke a tseba o dutse le nna. Ba re tau ha e hlaselwa ke phoofolo tse ding e a ema e shebe, ho tloha mona e nka qeto. Stepe sa bobedi e nka qeto, stepe sa boraro e etsa kgetho, stepeng sa boraro ntate Motale tau e etsa kgetho. E qala pele shebe mathata yona, ha e qeta wa sheba e nka qeto, ha e qeta ho nka qeto e etsa kgetho hore jwale ke etsa jwang. Ntate wa ka ntate wa ka ba re tau e sheba maemo, ha e qeta ho sheba maemo e leng kare ho ona e nka qeto, ha e qeta ho nka qeto e etsa kgetho hore na jwale ya kae e etsa. Le wena ke kopa hore go be jwalo bophelong ba hao, sheba maemo ana o leng kare ho ona hle, a shebe maemo ano ha se ka o tepeletsa, maemo ano ha se ka o tshosa, maemo ano ha se ka o roba, maemo ano ha se ka o sukudisa. Sheba o tla di bona dira tsa hao, o tla se bona sera tsa hao, ha o qetile o nke qeto, ha o qeta o nka qeto o etse kgetho. Re tshware hanyane ntate wa ka, re ye mabenkeleng ya ke re ye mabenkeleng. Amen, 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 amen. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. O Jesu ki a o hloka, okay o hlolohetswe Papa le nna. Chesa boy Momamedi ke bua ka tau ka jeno ka tsatsi lena la botjhaba. Mongodi wa buka ena ya ngotseng haholo ka ditau o re mane Turkey ba na le maele a Turkey a re tau e robala pelong ya monna a sebete. Ntate Maine ke a kgola o mmametse moruti wa ka, ba re tau e khona o robala fela pelong ya monna a sebete. Tau ha e robale ho lekwala, ba re tau ha e no robala pelong ya lekwala, ba re tau ha e no robala pelong ya monna a tjhetjhang. Ke ka ho ha ba bina ba re lona makwala suthang ho ye rona ba pelo tse thata,
ha ba di bina dipolotiki mona ba re makwala tjhe ba pelo tse thata ba ye pele ha ba bina bashemane ba tsebang ho tshwara morathata ba tsebang ho tshwara morerere bashemane ba tsebang ho tshwara morororo bashemane ba tsebang ho tshwara trekere e dumang matsong a bona ba re jwale ho tla rona ba pelo tse thata hantle ba re ho tla ya rona ditau mongodi eno hore tau wena ntate dia ha ino o robala pelong ya monna yeo leng lekwala monna ya tshabang ho shebana le maemo monna ya tshabang ho shebana le ntho tse mo hlahelanga monna ya tshabang ho lwana dintwa ka ra moruo na o bitswang lefatshe mathekisha a re tau e robala fela pelong ya monna a sebete ya o kopa ngwaneso ho tloa ka jeno hai ho tloa ka jeno ko be le sebete hle ra ntho tsohle tse o hlahelanga motho o kgona ho kenela ngwana wa kgwedi tse tsheletseng jwale wena o etswa ke eng o batla hore o no lematse pelo ya hao ka motho ya khonang ho hlekefetsa ngwana wa 6 months ya khonang ho etsa ntho e jwalo a ba tlo roba pelo ya hao xa isuka o ska bapala wena man motho ya khonang ho kenela ngwana ya sa itikanelang a mo kenele nakong wa ba qetele a mo fe ngwana a sa itikanela o ska tshutswa ke motho hle ke a o kopa bothateng bo leng kare ho bona dumela hore tau e robale pelong ya hao dumela hore tau e robale pelong ya hao ha tswela pele mongodi wa buka ena o re tau ha ile bale hore yona ke mang o re tau ha ile bale wena moruti maine hore yona ke mang o re tau le khale ha ile bale hore yona hantle ke mang o ske wa le bala hore wena o mang never forget o ske wa le bala hore o mang o musiya o motubatsi o ske wa le bala hore wena o mang hore o mokwena o ske wa le bala hore o mang hore mo foke o re tau bophelo le semelo sa yona ha ile bale hore yona ke mang o re sebata sena ha se le bale ha o ka le bala hore mang banna ba bang ba tla bapala ka wena batho ba tla bapala ka wena o tla hloleha o rekela bana ba hao grocery o tla hloleha o rekela bana ba hao dijo o tla hloleha le o ithekela koloi o ntse o shebile batho amen le nna ntate wa ka a go etshware hanyane he ntate motale wa tsa hore mona ke jase ntate motale mona o lekana mang kapa mang mona ke jase ntate wa ka a the le hloyo ke dieta mona ke jase le hloyo ke dieta le hloyo le na le size tsena kaofela le hloyo le na le size tsena kaofela utlwa tawireng o tlo mpapalla pina hona jwale go tloa me fela pele ke ya mabenkeleng utlwa tau e reng mona ke bua ka mongodi ya ngotseng ka ditau ya ithutileng diphoofolo tsena tse bitswang ditau utlwa tau e reng tau e re o mmametse ntate motale tau e re yona ha ina taba le menahano ya dinku tau e re ha ina taba le menahano ya dinku hobane dinku tsona di a ithulela minku la hore o etsa mosebetsi wa badimo ba ya utswa nku e ne thole iske ya lla
jwale ha o ka etsa mosebetsi wa badimo ka tau ha ona motho a tla e atamela tau yo ke mang a tla kena jareteng ya hao ke mang a ka kenang botshabelo man o ruile tau o tlamme tau tlo etsa mokete wa badimo ka tau ha ona motho a tla atame o re batho ba batla hore o be nku ya o ba khonang ho bapala ka yona jwale tau e re nna nkeke ka ba nku bophelong ba e tsho jwalo tau e re ha ke na kelello ya dinku nna e re ha ke na kelello ya dinkuri ke tla thola ke tla rahakwa ke tla etswa dintho tse etsuwang tau e tsho jwalo e re ha ke le morung ona o ke leng ka re ho ona hona jwale ke tla lwana nkeke ka moya fala mo mamedi ke tsho jwalo ho wena ya lahletsweng ke tshepo wena ya sa tsebeng hore jwale hona jwale o ya kae ho na le moo ke tlo o fa taba e nngwe hape mona mo a buang hape ka tau ntate wa ka o na le pineng e reng ha ke bina pelo ka utlwe bohloko e reng o fike kuseni sebethi beqedile ngawe ebusuku afike kuseni azokupha amandla amasha e re gona jwale ke mabenkeleng ngwana mme Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ntate wa ka ke lata ntate moruti maine ha ke etsa tjena a ntse e tshwere yona pineng o fike o e bapetse man e re ko bolelle wena mommamedi mongodi yona ya ngotsweng ka tau e na le maqeba ngwaneswe o nkgopotsa le Joseph D ka mo bapalang ka teng khopotsa moshimane wa dumako ka mane ka Kronstadt moruti maine mongodi wa buka ena o re tau e na le maqeba me e khona ho fodisa ka maqeba a yona ibile e khona ho bontsha le maqeba a yona o re bile tau ka maqeba a yona e ithuta le mekgwa e meng ya ho lwana ngwanesuye ho wena mommamedi ya leng hae ho wena mommamedi ya leng hae ho wena mommamedi ya dutseng ya leng bohloko maqeba a hao ha fetohe dinaledi tsa hao maqeba o na le ngona ha fetohe dinaledi tsa hao mongodi enwa o re tau e apere maqeba empa ka ona maqebano e khona hore e epile ka ona ha e qetile e rore hape a ko e bapale hape moruti maine kena khotso moruti maine e re ko tshware hantle hanya sebethi baqedile ngawe ebusuku afike kuseni bezokupha amandla amasha ako itshware ngwane e tshware ke nke maine sebaka ke sa hao mofukeng wa ka khotso ka letsatsi lena le leholo mofukeng ntate Motau letsatsi ke le leholo amen leo Afrika Borwa re ketekang botjhaba bia mme ha ke tsebe kapa ebe ebile kgetho kapa susumetso amen ore re iphumane re mekanekana le Phoofolo ena tau ntate wa ka mofukeng oba ntate Motau e batla e ikgetha e batla e fapafapana haleluya le diphoofolo tse ding kakata phoka mme ntate Motau mo tau e leng teng o tsebe hore ho rena matla haleluya hore tsebe ho itshireletsa ke eleng hore e etsa bonnete ba hore ha e puruma mo e seile meedi teng phoofolo e nngwe le e nngwe ha e kena ka kgetho
e kena ka momamedi ere ke tsamaye le wena ke potolwe ntate Motau ha phoofolo e kena sedika dikwenseng hallelujah e kena ka kgetho jwale ha e kena ka kgetho tsela di pedi ho yona ya pele ke hore e tshwanetse e ikemisetse ho lwana yes kapa e tsebe e tlo tla e hlolwa ntate Motau ke mo matlata wa leng teng mme di ngata dintho tseo re ka ra buang ka tsona hoseng hona momamedi lebaka la hore re shebane le tau ke ho tlisa matla hape ho wena yes ko tlisa tshepo ho wena ko tlisa boikemelo ho wena ko tlisa botsitso ho wena yes ko hopotsa hore tau ha itebale hore ke mang ha itebale tau never ntate Motau le ha e ka ya kena ka ba diphoofolo tse ding itebale ha itebale hore na ke mang ala a ke tsebe na momamedi e ke buang le yena hore na ho toropong e feng o motseng o feng nageng e feng kakata se ke wa itebala hore na o mang o se mohlang o itebala hore na o mang o tsebe hore ka nnete o kenye metsi ka moedi hallelujah mohlang o itebala hore o mang o tsebe ke mohlang batho ba tlo bapalla hodima hao ntate Motau hore mongodi ena hore tau ha itebale tau a itebale ha itebale hore na yona ke eng kapa ke mang ntate Motau e kanna ya thatika hodima thaba empa ya tseba hore sebaka seo se etseditswe dipudi hallelujah ya tseba hore ha se mo e tshwanetse hore e nne bapalle teng hallelujah ntate Motau ya tseba hore e na le matla a ke tsebe na o kile wa bona maru a yona hallelujah wa tseba tau ntate Motau ha o shebile re ke sebedise puo momamedi a tla o utlwa ha o ka wa sheba dinala tsa yona di kene ka hara nthonyana e kang e bonolwananyana tjena empa nala tseo dikotsi a e ka ya dintsha yes o bone ha e lelekisa phoofolo e namabele ka letsoho e namabele ka loto e kenya dinala ho yona e kenya yona mme e sebetse ka mo e sebetsa mme o shebe ntate Motau e na le leano oh yes ha e tsamaye ha e tsome jwalo ka sephokopoko oh e na le leano kapa strategy yes mme e a dula e emela nako e nepahetseng bua hla monna ha e tsamaye e phopholetsa e emela nako e nepahetseng yes hape tau tlo e bona hore ntate Motau ehlile ke ramano kapo ke ramano e etsa tjena ha phoofolo e ka ya kena mo e batlang ya hle tau a ke tsebe le mahlo a yona a na le ntho ya e thusang ho measura sebaka kapa distance bua maine ha e le hole wa fumana e dula fatshe ha e dule fatshe ba ne hlotse moruti maino so le teng ya hle o teng ha o ka e bona e manama o ska nagana hore ho fedile hallelujah ha o ka e bona e manama o ska nagana e kgathetse tlo tla re moruti maino oh yes ha o ka e bona e manama o ska nagana e a hloleha oh yes bothata bo re nang le bona ke o hana o manama hallelujah bothata bo re nang le bona ke o hana ho tlisa time mo phelong ba rona oh ntate Motau e tsela time ke kopa ke tshwarele ke tla ngola report o san tau e na le timing bua Dr. Maine ya shebe hore na dintho di tshwanetse di etsahale neng ka tsela e jwang hape sheba le mofuta wa phoofolo ya e tshwanetseng e hlasele a ke le dintwa fela tau ha e tsamaye kena dintwa fela tseba dintwa tsa yona hallelujah ntate Motau ke tlo lentswe la modimo ke tlo botsa molomo wa Jehova momamedi ya ntshwarele ntaramane ba tla nhlasetse mpane ke a tshepa hore ke tla thusahala ntate Motau ke kopa re shebe dintho tse hlano pele ya moruti wa ka tau e a sireletsa ke mosebetsi wa yona e sireletsa moedi wa yona hallelujah ke ka ho tla bona ha e fitla pulong e itseng wa bona e etsa sedikadikwe mme ba entseng dipalo ba tla utlwisisa ke bua ka 360 degree oh yes e potolo ha itse potolowa e tse siya sese wa yona yes
potolo. Ai! Ha e entse jwalo ntate Motaung Phoofolo ha e fihla ha e fofonela Kakata! ya utlwa hore teng jwale Tau Halala! ya utlwa hore monga sebaka o teng Oh yes! mme ntate Motaung ha ebe e dula le e seadi moo ha hona Tau e nngwe e tla kena Le kgale! e tla ngwana e se moeding wa yona o ka nna wa e leka mo e se moeding wa yona empa moeding wa yona ha e bapale ntate Motaung ya bobedi ke ena Tau e sebete Amen! sebete se re nang le sona ke so diphoofolo tse ding di ka tsa baleang sebete Tau nako tse ding e nka riski Yay! e bone hore ho jwang empa neng Tau e be sebendo ya bolana sebendo ya philisa Hallelujah! ya boraro ke ena Tau e ikemiseditse ho ngwana neng kapa neng Amen! ha o ka wa kena moeding wa yona o tsebe ho batla ntwa ha o le hole ha ena taba le wena empa se ka batla pela yona Tsamaya Mofokeng! wa kena moeding wa yona o batla ntwa Kakata! ya bone ke ena ntate Motaung Tau e tseba ho tsoma Tau e tseba ho tsoma! ha e tsomele e a tsoma Hallelujah! ke a tseba ba dinako tseo Tau e fumane hore ditaba tsa yona di eme jwang momamedi re tla ke re bue ka tsona e ntsena le bofokodi empa ke re ke di shebe mona dintho tse ntle tseo e nang le tsona Hallelujah! ke setsomi ntate Motaung ya tsoma Tau Amen! Amen! a e eme mona letsatsi le be le dikele ho sena ntho e etsang Amen! Amen! ntate Motaung e re ko bolele e bohlokwa ke ena momamedi a ke tsebe na o mametse o le o kae Tau e kgona ho tsoma ka hara difefo Mamela mona ntate Maine. E tshwara hona teng moo. Mommamedi ka jeno ke letsatsi la botjhaba. Ke ka hoo ka jeno lenaneo lena le ikgethang le special. Ha ona lenaneo le tshwanang le lena. Ditshebeletsong tsena kaofela re buang ka phoofolo ena e bitswang Tau. But re fumane motho ya ngotseng hantle ka Tau. Le ka phokojwe re ka bua ka phokojwe gore ka jeno ke letsatsi la botjhaba mona ha ke bua Mofokeng o mametse a ka bua ka mmutlanyana Mofokeng mosisi ya o mametse a ka bua mokwena o mametse a ka bua ka kwena gore ha e bona sera e se etsang ka hara metsi metsotso e robonga hantle ka morao ya leshome ke tloa mabenkeleng tate Maine a kontumelle ke fetele bona Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Dr. Maine tswela pele ke motshwere motale tsamaya metsotso le mehlano ke ya hao kakata Dr. Maine ntate Motaung ne ke itse ntate Motale o tla nna tsamaya le rona ke ile ka gore ke batla nthwena o e buang moruti jwalo ka motho ntate Motaung ke batla nthwena e buang ena mommamedi a e utlwa gore ka jeno ha ka hara di-station tsena kaofela ha lenaneo le hlophisitsweng ka botjhaba jwalo ka lenaneo la Makgulong A Matala leo modimo a le ileng thuso Motaung le moruti Maine umbrella e kgolo ya Lesedi FM kakata doctor ntate Motaung ne re le ntlheng ena re buile dintho tse hlano hore ya sireletsa e sebete hape ikemiseditse ho lwana ha o ka kena sebaeng sa yona ra bua ra re Tau hape e tseba ho tsoma ntate Motaung ke itse mohato wa bohlano Tau e kgona ho tsoma le ka hara difefo au Tau e tsoma le ka hara difefo me ya ipuka yona e batla bophelo hallelujah mapana ha nkile dijaseng ntate Motaung ba ikhurumeditse Tau yona e ka hara mo hallelujah ha me ya ntse puka yona e batlana le bophelo ai momamedi ha benyane le mano lena le tlo feta le bua le nna le wena o re ka hara difefo tse o kopanang le tsona se ke wa
sheba difefo Tau a shebetse fefo kakata empa sheba mo e yang teng lebaka le etsang nako tse ding re bone tieho e ba teng le tiehiso ke ba re shebile difefo re lela difefo re a ikwasanya ka hara difefo Tau e re difefo di lokile ke karolo ya bophelo kakata e ba e sheba mo e tshwanetseng re ye hona teng oh yes ntate mo Taung ke kopa ke be ya o etela ne ke sa ene le siyo go nna Tau ha ena taba re diphoofolo tse ding di reng ka yona ha ena taba moruti maina e phete ke Miss Call ha ena taba gore na diphoofolo tse ding di reng ka yona he Tau e jwang banna gore na diphoofolo tse ding di sheba jwang Tau e re nna ke a itseba na ke mang maine gore na e tolokwa jwang Tau e re ke bopelletse le bo Tau ka hare ho nna hallelujah ha hona motho ya ka nkamogang seo ke leng sona hallelujah go na le momamedi e ke tshwanetse go mo kopa o seng gona ntate mo Taung oh yes mo kope ma gore na o tolokwa jwang a se lebaka gore na o bua jwang a se lebaka gore o shejwa jwang a se lebaka lebaka ke la gore wena wa itseba o Taung ntate mo Taung re tlo botsa molomo wa Jehova e etsa jwalo moruti re botsa molomo wa Jehova go na le momamedi ya qetang go kgola taba tse molemo gona jwang gore ke Tau hallelujah go na le momamedi e sale a thotse ntate mo Taung o Tau rora ntate mo Taung ne re pele ke ya lentsweng la modimo ga ke tsebe gore na o kile wa kopana le setshwantsho sena tshwantshong sena go hlaha dimelo tse tharo moruti wa ka dimelong tsena tse tharo ke tla o fa lebitso la setshwantsho go hlaha o sienwa o lora o sienwa ntlo ya gago e tšhile o lora ntlo e tšhile ntlo ya ga e tšhile jale o utlwa lentswe le reng go yena a boye tulong e itseng hallelujah go na le motho ya tlang go fa botlhano hallelujah ba o ka tsosa ntlo ya gago jwa e re ke tshware semelo sena bane re bua ka Tau hallelujah momamedi gore moruti maine ke eng setshwantsho seno the Wizard of the Oz yes sir ntate mo Taung ga ba le tseleng ba kopana le Tau bua maine hle monna ngwananena o tseleng o ile kopana le ena ya tlotla mohlabolla mme o kopana le Tau e bua le ena e re ngwaneso ke na le mathata ngwanenwa Tau e bua nje e ke e jwang bana a re wena ya re ntate mo Taung wena ga ke tsebe ke etswa gare mamela ke tseleng go na le mo ke yang wa thusa kwana a tsamaya le Tau ena ga fitlha pele kwana motho ena a thusang ga hlaise sefatlhego go na le kgaotene ena o ka nqane o bua fela le bona hallelujah ga bua le Tau gore ke tseba bothata ba gago o lebetse voice ya gago maine ga re go ena o Tau a ononyana puruma gona jwane yes ntate mo Taung lentswe la nyologa go puruma ga nyologa yes a e kata ya renka korone e beya tlhong ya Tau ere go tloa ka jeno o seka ba wa lebala gore o Tau a puruma ya go na le momamedi ke tshwanetse mo bolelela o seng gona o Tau seka ba wa dumelela go amoa lentswe la gago ke dintho tse ka thoko hallelujah gana gore ditsebo dipuo di o amowe ntho modimo o neileng yona hallelujah o Tau puruma ska ba dumela gore lentswe la gago le hlothwe jalo o Tau hallelujah ntate mo Tau re sere le bukeng ya diprofobia a kwa itshwaraganyane re ye mabenkeleng moruti maine jwalo ka o tseba le wena gore lenaneo lena borrakgwebo ba go lona gagolo Tshebeletso e ratwang Lesedi FM ntate moruti maine tswela pele ntate mo Tau re botsa molomo wa Jehova buka ke ya diprofobia e re ke re qale kgaolong ya 30 le temana re be renke ya 30 empaleng bakeng sa momamedi le nna re qale temane ya 20 le motsoro bo leqepe 548 re bua ka Tau ka jeno moruti re wa keteka botjhaba
re mme keteka ntate Motau o kgahlile modimo hore re ke re shebe phoofolo ena hallelujah e bitswang tau hallelujah le hore re tle re ithute ho yona yes sir. re tle re nwe dintho tse molemo ho yona Oh yes sir. ho na le momamedi e sale a thotse ka jeno lena ka lebaka la ba o utlwile hore tau ha e lebale hore ke tau ntate Motau sehlahlo sa hae se a khutla matla ha ya khutla bohlale ba hae bo ya khutla re se re le bukeng ya diprofobia moruti wa ka ntho tse tharo di teng tse bohehang ha di tsamaya ke diprofobia mang moruti chapter 30 verse 30 ha re qale ho 29 chapter 30 verse 29 chapter 30 verse 29 verse 29 ntho tse tharo di teng chapter 30 okay ne kena chapter verse 29 ntho tse tharo ntate Motau di teng tse bohehang ha di tsamaya che di nne tseo metsamao ya tsona e kgatlehang ke mararo ke tau hey ke tau mohale hara dibata tsohle yo e sa tshabeng letho le letho ya moruti wa ntate Motau mongodi wa buka diprofobia hore tau ke a tse ding tsa diphoofolo tse kgatlehang hallelujah ha qeta hore ke mohale mme ha o le mohale ho sena dintwa tseo di hlotseng yes ha o le mohale ho sena dintwa tseo kileng wa tobana le tsona maqiba ha o keke wa ba mohale ho sena mehwabadi e bontshang moo o tswang teng maine ntate Motau le ha o e bona e le matla hakalo ho na le maqeba ho yona yes empa maqeba a e etsa hore e dule e na le matla ke ka ho dintho ha di hlaha e hopola maqeba a leng ho yona e ba se sheba ntho e nthwena ke a e tseba ke fetile ho yona amen tau e sheba fela ere nthwena e ka pele ho nna ke laka ka tsamaya ho yona yena ha e na ho ntshosa ntate Motau re keteka letsatsi la botjhaba empa ho na le momamedi e re tshwanetse mo bolella hoseng hona hore tshwana le tau e ba le matla ho na le kgwebo e dutseng hona jwale ha e soka ba e phahama monga yena o tshaba ho nka riski man tshwana le tau nka riski hobane ha o keke wa nka riski o keke wa fumana moputso kapa reward tshwana le tau tau ntate Motau ho e bona hore ke tau ha se fela botsamao ke diketso tsa tau di a ipaka ntate Motau ntse re le bukeng ya diprofobia e ya kgaolong ya 28 o bo so tshwara temana ya pele 28 verse 1 re bua o re ke mo re a ho diprofobia 28 ne 28 verse 1 28 verse 1 ke ho yona kena motho e mobe o a bale ntate Motau hallelujah ha o banna empa ba lokileng ba iketlile e tlile jwalo ka tau e ntjha o bona temana ena momamedi ha kae be ha pelong ya hae yena 28 verse 1 28 verse 1 motho ya mo ya bale le o sena motho a mo palletseng ai man wa phaparetsa o ya kwana wa baleya re mpa ha o ka wa loka o tlo iketla jwalo ka tau o tlo iketla jwalo ka tau ntate Motau wa tseba ha ena nako ya hore mutlanyana kapa eng e tshowe o bona dinako tse di ha mohlomong e sehela mutlanyana ha ilo o jalo ho lo fitla ipapalla ka ona keta yo tlwelle hallelujah ha ena nako hobane iketlile momamedi ba le boiketlo pelong ya hao maine ska ba ka tshoswa ke phokojwa wa tshoswa ke kolobe muru iketle jwalo ka tau hallelujah wa bona le ha e tsamaya ntate Motau ehlile tau e kgotse wa bona ha e tsamaya iketlile mme le modimo ka lenaneo lena ntate Motau ho na le momamedi eo matla ya khutlileng a khutlile ka jeno
Hona le momamedi ya reng ke a leboga ka lenaneo lena le mfa ka gape le kgotlile. Yes. Ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboga ka lenaneo lena. Ha modimo wa rona ka bosoba motlhe hakana. O re bue ka tau. Ifa momamedi wa tshebeletso ena matla hape. Hona le momamedi ya utlwileng ekare ka nnete bophelo bo mo hatelletse. Modimo wa ka hona le momamedi eo dintwa di ne di ruthuta hloohong ya hae. Empa kajeno lena o utlwile hore tau ya lwana, tau ya ema, tau e na le timing, tau ya tseba hore e tlile fatsheng lena e tshwarisitse letho. Ntate busetsa matla ho rona, empa ka ho fetisisa kenya tau e kgolo ka hare ho rona. E le Morena Jesu, tau ya leloko la Juda ebe yena ya phurumang bakeng sa rona. Re a rapela hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste, amen. Re leboha ntate moruti. Bye bye. Bona jwale ke nako ya hore re fe moruti Ntlatseng sebaka. Ntate moruti Ntlatseng hle.